MTS baby S. This is second use a hot trio tin na. Petana chidan viotin na. BPT chiam oh. Yes. To hi MTS pantau na. MTS I kidong oh. Question number 1 hi viotin. Question cha jing oh. If the first number is, if the first number is 20% less, 20% less than the third number, then the third number, the third number, and the ratio of the second to the third is, and the ratio of second and third is 7:10 na? Then the average of the first and the third is okay boy. Then the average of the first and the third number. The first and third number is how much percent more than the second number? How much percent more than the second number? Question answer to do na. 26 4/7 option, 28 2/7, 28 4/7, 24 2/7. Have no question here. Ha kayam no kayam. Question solve chala twisted thim jana. Alepiti body term masapena here question pe jong if the first number is 20% less than the third numbers. 20% the fraction otherwise 100 le yang oh. If we compare hum, it's a first number chala na, it's a second chala na, it's a third hele. A question is first number is 20% less. 20% less kata 100 kala hele, 20% 80 yang dicobai chala na. Ya 100 kala di 100 di pen la du hum third number है ना 100 चचेले ये assumption है बोलता हो जखरा हिया हिले first number is 20% less है ना 20% less है जब तम चाहिए 80 रहता हो 20% less है 100% लाजो 20% means 20 is ना 20 ला दो दिया 100 क्लास देखा मा 20% of 100 चुजा हम 20 इस ना 20 less than 20 ला दो 80 है ना. And the ratio of second and third is 7:10 है ना. 7 ले third is है दियम 7 ratio 10 है तो ये number या ची ratio चो इस तरह नहीं कि नहीं 7:10 है तेरा चो 10 चीज भी हम 100 है चलो ना. Chite ni gihe na to 7 le segi le soma ki mai le 10 chu 10 position a pinum tam number ta ta chu is that times sum 10 times chalo na ele second number a pir tam 10 times chalo na bola chalo 10 times na bol hai na ye jo 7:10 hi te ngai cho is that tam chi 70 ta chu second number ki ta na mata chite ni hai 0 to 0 ka ki la 7:10 tho tho chalo na. Question is question then the average of the first and the third number is average of first and third average of first and third na first is at hum 80 na third is at hum 100 na average ya ni hila divided by 2 na 180 by 2 se pe hum 90 average 90 ta
A hello average AVG thing average to 90 hitale is how much percent more than the second number to that's average is hum average is hum 90 na second number is hum 70. second number to 70 hichi is na percent is na tamam ti cho question and do na question and do chu with the percentage jong jao ratio proportion jong jao average jong jao chahi concept thum ki gom cho 70 80 90 20 atam chula na 20 atam chula na it's go percentage and say that so percentage as say the leti say that how much percent more than second number sa percent is na tamam answer jina ji ta nyo 20 atam chula na ipito ki compare hum 9 average ki compare hum second number to ki compare hum then kiti jo chitang ki compare cho second number na ipha cho second number hi 70 diam 70 into 100 0 la 0 kata 200 by 7 na 200 by 7 ipipena so dham option apna check du ta cha kanu bale check divide thi hai na 7 is that time sum 7 jala ka koi dina no ya na 7 is that time sa 20 pa am 7 7 to the 14 na abana 14 60 mo chalo na 7 7 is 49 7 is 56 7 9 63 to tam bata chalo na 7 is 56 abana is mom remainder so 57 58 59 64 mo na answer chapam 28 4 by 7 umam 24 by 7 sa answer ta so ha mixed fraction divide khal lawata na ka both hit na divide normal 7 divided by 200 na tiala 7 1 is 7 7 2 is 14 16 and 7 is 56 4 remainder na chi divisor into quotient chipai plus remainder cha ina sa both hit na divisor anu yam ding into quotient chipai ding plus remainder khatam ham khacho tutile next question ahi compound interest ka khoda to compound interest ko masang ben question long khot tril ta chom cha cha compound interest simple interest ki to ne khot calculative sab cha ai so number lin jin tan na question nom kha se bata calculative the ke bo egin cha lo pin okay simplify bolo to 13 divided by 13 of 13 plus 13 bracket abana hi divide hi cho 13 divided by 13 into 13 plus 13 option I keep 1 by 26 15 by 26 13 by 96 85 by 169 ka paugang len se tau ka kan be se len se tau na ama sa pena hi bp formula za deu te multiplication ho bo phale p za deu tam bod ma se za deu chala na chala jing BODME sidung ju ya hi chal deu chala na eta hi chal deu chima sading bana ma sading na bracket nam cc no khosol di bracket nam cc no sol di cha bracket na hi pe bana off ko la na off hi piti nam multiply tin na chala na 13 into 13 tin na cha che 13 into 13 tin na chi za tam 13 square che pham 169 ta chuna chi 169 ta off bana khoi pm division te chala na bracket bana off bana hi division chala na plus chika bol masanga chika bol ta chuna 13 divided by division ko 169 ka tilagi chai chala na
plus 13 na heje ka ho chai masat di chula na diam 13 diam che 13 times 169 chula na 13 square chula na 13 khat ngan na ale hi chang chang hi pitam chilangam chang chang hi pitam chilaya hi no ya khot beutin chilanga khot ning ang thiwa an khot ning 1 by 13 plus 13 chuna chi single fraction ka so ding ale 1 plus hi chu tan chi ka multiply de cho anu ya 1 ya anu ya hi 13 ya na chi 1 tin hi ya na cross multiply ka bole 1 to 1 to 1 ta jala na plus 13 into 13 chi pham chi 170 by 13 it is say episode tam 170 by 13 so ta chuna ala chi se le khol ki ta cha he je ka khol dinga hi le se chalanga ko do ta na e cha na chu ko divide hiya na of multiply je ka khol ma sa ki di chala na 13 divided by 169 ki ta chuna plus 13 ste ne ka bor ma sa dam hi lo de plus addition no khalang pe ya chom division ma sa na division ka bor ma sa ding 13 by 169 plus 13 na ifam chi 13 1 by 13 plus 13 ke bangam chilang auto hen ke bang chala na il answer che pir ta 170 by 13 ma mare chana adi lo lai ham divide bole 1 ta khula question di lo ham 170 by 13 divided by 13 into 13 plus sorry but must rule follow here to है मत चाहिए ना बोल खेल दे उछना मत चला या ही ऑफ तलो भी है ना चला या ऑफ या जो चिते नहीं बोल मसर या ना चला या ऑफ तलो मल्टीप्लाई के तीन है ना मल्टीप्लाई चला या मल्टीप्लाई मसाम division masa chala na ya to johana bol masa de oh chite na bol masa le di lo ta cha of hi le bo na bol masa da 13 divided by 13 ta na che 13 divided by 13 into 13 plus 13 na chite ne ka tam ipi mo am jo 26 bo mo ta cha na yam hilanga pa izan mo bam 170 by 13 na nakhana pa izan mo bam 26 mo na agi ka divide ti chula na so the answer 170 by 13 divided by na 26 da divide no ya pa no ya hong so de chinu ya ma la chunga chi to dia no ya ma cham lo na so the chunga am pa hom dan ding no ya pa hong so de na into 26 um thade ta 26 no ya pe pharo ma la like chunga short to 170 tom khon dia na इपीते calculate देता ले चाहिए तो आका थी चना तो 13 आका थी चलो 13 आका थी हमसे 2 1 is 2 2 3 is 6 2 8 16 2 5 is 10 कादिम तलाव ना 85 by 13 square को पे हम ऑप्शन में हम ठीक है now but very tricky example hon kinota na bole chalai off na bol ma sadia cha multiply ni sa ya cha ki na chalai ni bol ta chala na so so di lo re chu chi off ki ja bo ma sa cha bol ma du ya ta cha bracket o ma le bracket sung se cho ma na khod dina abana off ki ja na khoding off ki zilo le division na ma sa sa dina off ti chu pi na multiply he wa multiply chala nga multiply am chala na chi sa nga ji multiply ma sa zore ti ne cha abana division heading multiplication abana addition abana subtraction na si bod math si dong ja chi nya khat hom tricky za makin otai bola like bo khel the na profit and loss ka khod ta the cost price of an item is this question also cost price is of an item is rupees 4350 Tilman to rupees 45. What is the profit percent if it is sold at what is the
what is the profit percentage na? Profit percentage if it is sold at ipitatam rupees 5680. It's a basic chula na. One also 28.5% decimal point IKP. And also 40.7%. Also now 36.8%. And now 30.6%. 36.8. Aile izana ka cham cost price is on hum 4350 na. Izana ka zo hum selling price ko 5680. Izana ka tonam kachona athil kachona to chon ka zo na ake ka a cho atungza chu chala ka mone ta chalo na kamai na sala 0 la 0 ka la dole 0 chana 8 la 5 ka la dole jana mam 3 diam 6 la 3 ka la dole jana mam 3 na 5 la 4 ka la dole jana mam 1 hizana ka don jana chu percentage in say na te chu atun san hi rupees in say 11 percentage in say percentage ka say dile jana ka tonam za chunga ka zire jala na divided by anui langa pa hi pida ham profit or loss is always calculated on cost price. Because na hum je ai le it's cost price da chu na 4350 into percentage it ya 100 na ka ton ka man cho ka thil cho na mana ke da chula na tekwa thil ja mana ka zo hi la ka ton ka man ge thei lo chu na jakhana ka cho a somge na ka zo la bo chu ka cho na man ke pa la chun ka zo na man to ke la chun profit or loss ke da chula na ya chu cost price ke la te te chu zata ji decimal ho me 0 la 0 ka utana abana chi 5 to the 10 na 5 is 40 5 7 is 35 na so then multiply into 2 0 2 3 6 2 3 6 2 1 is 2 jam by no ya 87 na option khovata option we hi ala calculate yung utana 87 divided by 2660 na 3 times ka bole 3 is to 3 at 24 ya to 24 chung jap ngi re chala na 3 7 za 28 da 3 24 25 26 2 diong 3 7 na 28 hello 21 za na 2 in hand okay 3 at 24 25 26 na 261 6 to 50 ta chu na 50 ju neu ta chu na ya cho 0 ka habya le 0 kya ber na abana hi 6 point 30 point ipmam khabosiam khala na ko chai yong chin jen sa ta cha ko chai ngai lo pi cha 30 jawa decimal male teka banga 30.5 30.3 ki thila bona khod na to tar time waste ngai lo exam a exam time waste bo chu ngola ben sim cha profit and loss ka mama bol ki utana MTS banga new khat adang to ki khibe lo pi jana CGL 10 plus 2 CPO ki khilawos abana hi question kara cho Raju sold an article to Ravi at 10% gains. Raju sold an article to Ravi at 10% gain. 10% to gain. In Ravi sold the article to Ramu at 10% loss. Ravi chuna zo son kitna. Ravi sold to Ramu at 10% loss. Ramu at 10% loss. If Ramu paid 10%
Ramu paid rupees 1485. 1485 to Ravi. Ravi comments RP. Find the selling price of Raju. Find the selling price of Raju to Ravi. Find the selling price SP of Raju to Ravi. Pata. Question na se cho chepa in thikha cho na. Na. Raju in thikha cho amain azu son ta na. Ko ma zo ham Ravi ko ma zo na. Ravi ko ma zo Ravi azu son kit na. Ko ma zo ham Ramu ko ma zo na. Abana to hingen jing answer adi kin pe pe ta na. Raju jinjar ham are ze Raju na zo na. Azu ko ma zo ha Ravi ko ma zo na. Ravi na zo ke na. Ko ma zo ha Ramu. Abana Ramu in extra to kisai tam. Mi ni ve ki zo son na. Aki zo son la ta thilchi khomai pikitiam successive piti cho. Successive consecutive na. Ratio method ang solve the 10% gain to 1/10 takala the na. Ratio percent chila ngai ratio khuro ta na. Zo lo. Ratio khulwa daire nga ka khuna hile epitiam amma sapena Raju in is Ravi koma khoza na zo am 10% to nga zo chuna na abana khanin 10% loss a zo ke chuna 10% to nga zo ja khosum izana na chu am khelo pichna na thilman chu yanam thilman chu Raju izana ana chu izana na ne ham khelo ya chu x ten na 10% to nga zo le pide tam 110 by 100 10% to chula na je jakhan ban jala cheng so ma zo tabang ta chuna 10% till 110, 20% till 120, 100 chunga go ja. Loss is 100 chunga na do na. 100 apna 10% loss la ya tam che 90% na. Dam. Ale acha na pena to chepan sumi za pyo 1485. Chepan so pi ya chuna. Hiza na to nga ban hiza na chepan azo ke ma zo la hiza so de na. Amon che hole na ti so. Ha them ta. ले इपति कॉल हम 0 तो 0 का काटा ना 0 तो 0 का का कितना ना अच्छा को 99 ओके नो प्रॉब्लम 5 ओके नो प्रॉब्लम नुई लंग 0 कोई दा नोटेड ना x value जो पिरता 1485 into 100 divided by 99 दम 11 into 9 को 99 चना option here got venga chala option here 1200 1500 1650 1600 na 1650 ale 11 9 ja bata decimal lo ya ji ki ka thire te kalungam ta chuna decimal lo ki ka thile re ja decimal lo ka thire te ke ta 11 9 ja 99 chi 11 ka thire ke ji 100 jo ki the mem lo chula na 11 1 is Pela ko ta chuna ko ta ngo 11 1 is 11 apa cha 3 mo chula na 3 mo la 33 de na 11 3 33 3 la do te la ko 5 chula na 11 5 ya 55 de na la ka 5 6 7 8 9 some of these gom la 9 chula na 9 ka the ke di na cho 9 minus 9 10 11 12 13 9 5 45 15 1500 where 1650 ti cho no mo 1650 no mo ham di lopis 1500 na di tam iti 1650 no mo how okay successive ratio method ni khabi khod to la diam di ham het ke confirm na deven ratio method ai khod di vai le percentage of velocity होता है 10% gain ना जो है तो ना 10% gain ना ची हम राजू आर जे ते होते ना खखुई हम रवि को आर वी ते होते ना
अब ना चेना पे कोई प्याम रामू RM टू तो यम पहले चिपा को मा 10% तो nga zo la chon 1/10% 1/10 ya 10 chu pyam 11 so ta chona चिपा को मा 10 ना ना चो 11 ना की जो सोन ta chona अब ना चिपा को मा जो सोन के चला ना 10% loss तेरा 10% loss chu pyam percentage sa chwa ne ki ta chona 10 chu 9 na zo tina cho 10 chu bata ke ba lo ya chung chung ma ka ji cho ke ba hala le dare ka ji ta 10 chu ja na zo ma 9 na zo cho ala cho chipa hai ki ba ngai chala na okay ai ke ba din ai le pi ti dom chipa ma sanga ma le pi ji dom chi 10 he chipa number ma ma ji de chipa nu nga bo le pam reven di nam di na chana circle method na cho chi ma sanga ama sang si sia zo ji chukon nu nga chi tun direct multiply ta 10 10 chu jan ham 100 abana chi 110 na abana chi 99 jam acha na pena kuna cho te ramun cho chala na ja ra piam chi 1485 api chana rupees 11 9 zo 99 11 sorry he down to both 11 1 is 11 na 11 3 33 11 5 55 jam 9 1 is 9 9 5 45 na 1 unit so 15 1 unit so p basam 15 basa chula na acha tia hi le question and p do ong raju adu ham ravia do ra chitan ka multiply di ong raju ko ya do ham raju adu na chitan ka multiply de ngale p to ka multiply de ong 15 to ka multiply de answer che pita 1500 dam 1650 di na mo nang ravia ka hole question and p do ong raju ado chana wait find the selling price ati chana cost price ati lo pi chu ama hin hizana na cho chana na selling price ati cho dina chu sorry dina chu ravi ko mai sana zo ham 110 zo chana na selling price chipa ni jana zo ham 110 zo chana 110 to chun if हम multiply ale 15 chula na 15 to 110 ko bola le piso 1650 dina cha question ki miss rate cha if Ramu paid rupees find the selling price of Raju to Ravi zo khum na chu izana zo khum 110 zo khum chana chu chu hole in dina cha what is the cost price of Raju tila 110 dina sum cha na cha adi azo ai ki khot pe nang chu di lo hen su di wona padam ni them tam yo khat question hi hoi diwa sim mangai dan han to le confuse kam ba time and work ni ten simote ai nyemote khabi ki bo kyo za ing tu na so piti tam question so all ta sim wa all ta bo lo ngai dan hai okay question hi A and B can do a piece of work in 4 days na A and B can do a piece of work in a days at 4 days na so kana ka jita cho B and C can do the same work in 3 days 5 days na A and C can do it in days 10 days na if A, B, C work together, in how many days can they complete the work? Na? If A, B, C works together, in how many days? In how many days will they complete the work? Na? Will they complete the work? Answer ko ding ala ama sa chai a mi khat bo hizia na to hai mi ni ta chana iti khodi hum lang sara cho MTS ading MTS e wang CGL level bang bang hai na ata che A plus B chu ni jana jo hum
ni liya zo chana b plus c chu ni jana zo ham ni nga zo na abana a plus c chu ni jana zo ham ni so ma zo ani khathao ti hol do ding wala chun na to ding sit pi ngai chala na LCM la do na 20 ti the ham LCM cho LCM 4 5 10 LCM le liao chun na LCM chu ti kila ham 4, 5, 10 sisi anim pimpinan bor masa de 2 to the 4 8 hilo wala koi dan ding 2 5 10 na 2 8 hilo 5 8 hilo chu koi dan ding 5 1 5 amo chang chang he to bo hilo new be hilo 5 to the 10 10 to the 20 to 120 na ta chel sem class 4 is that time sum 520 na 5 is that time sum 420 10 is that time sum 220 CPM efficiency ni khota ta chana efficiency EF50 ta ta na efficiency chi hila CPM total work to ding ki hot ta na chuhin ni jana che ham days na ni jana che ele bi chun nilia che thi chala na ani khota chu nga he chala na acho tia hile to chu if ABC works together ti chu ABC chu na to khomai la cha efficiency si chu go mo te ABC chu become efficiency he 11 chala na 11 chu piham a ni ve kisim b ni ve kisim na suppose 2 times of a plus b plus c diam je is equal to nukta 11 represent am tile chi a le b a hi na chi a le c a cha a kha be jaw ta cha a kha be jaw ta chala na b cha kha be jaw ya chu kisim tha ya chu ni ve kisim tha so ke na thumu wa to wa hile chun ani khota chu I hol odinga hile a plus b plus c chi pil ta 11 by 2 diam chokoni khota ta cha thumu wa o mini ni khota za thumu wa to le za ta chana ala amon thumu wa to wa le ni jana chai diu ham to di jar mam 20 am chuna thumu wa to wa le jar ham che 11 by 2 na ba hi chung nga chi ta cho chung nga chi dim plus loading minus loading multiplies of this it I get sort of 11 multiplies of chana ele answer hi pdf pi ke pm answer hi 11 by 7 3 is 7 by 11 7 by 3 tai option ki pi cho which depend on the do so option ki pehle 2 into 20 ho jate 40 na 40 by 11 dam 11 hoi je pena mam noi langa chibo khom chala na adeng 11 lo pi chala na 11 no yam te tere chala na 3 7 by 11 answer ta cho ka khu no ma 11 za time sum 11 3 za 33 na zat mom 30 45 30 30 39 47 mo chala na 3 7 by 11 dam so time no bo then de bam che ta mini ni ki ko ya chana khan ni thum li nga gu be ta chala a ni be b ni be c ni be ya cho chi se no ko ma le abc lo ge cho chi se no ko ma le zat ni be tin he cho a yong ni be yom ta b yong ni be yom ta c yong ni be yom ta ya cho efficiency yo no half na bo de cho Yes. bar graph ki pin chi ko bar graph wa te okay next ratio proportion khat chi ta mean proportion formula ratio proportion formula is say to chana vela mean proportion formula pe hum ab mean khoi pi da hum what is mean proportion of what is mean mean cho mean proportion of 9.61 to decimal and 3.61 option also 3.17 5.89 4.87 thambo pitauta na mean proportion also ratio proportion also mean to be ele b mean proportion hold ding ale mean to be average ta paya na mean proportion hold ding ale pm root over ab na third proportion hold ding ale third hila thumle da ab c la na c hold entia na third proportion ele pidam b square by a fourth proportion hila la
fourth proportion hold until it's number leki pirta na d hold na tia bc by a say fourth proportion na to jan mean proportion hold until chi a hi pe hum 9.61 b khu pe hum 3.661 chla na mean khu ya le root over 9.61 into 3.61 na yon decimal point de lo pe chla na decimal point samang ko tere to 961 into 361 decimal point ni ve su manga la no ya 100 zero ni ko na into decimal point chara ni ve su manga la no ya 100 ko da kichai da so ai le 19 square. Hichi pam 961 hi pam 31 square hai 31 to 31 kata 1 is 1 133 136 3 9 961 31 square so na okay itin bot out the square root na he pam na chi dinga la ni hinga chula na 4 khu 4 square khu 2 square chula na square to ro ki kale answer khu 2 khula na echa ma ho 100 square ra hi 100 square ka di the chuna jam 100 square ka di the square pa to ro ki kale pam na po ta chuna pam na po na la pi de tam 1 by 100 di ta chuna anoi lang ta lo de na jam ala sunga je bium na nam to ji 961 khu piam 31 square na into ipiam kha ko 19 square 361 na 19 square 31 ayong square ki kamang ta jana 31 nie ya cho khat to in square root ki ka hile achunga ko pium potam 31 pota na 19 ang square root ki ka hile 19 bom ta na by 100 है ना 31 into 19 जो काम बम ta answer pot da cha 31 to 19 9 1 is 9 na 3 9 to 27 28 3 4 5 5 8 9 na 589 divided by 100 decimal na pa mo jo lepi ki deta chance ram ta chala na lepi ki dewa 0 ni pa mo mobile nunga pa niya decimal ko diu chala na khat ni cha decimal ko ta na etema ipa mang de phat le decimal pa mo de phat le divide body om za cho 0 hab diya na 1 jawa ila lo ki de phat le 0 pa che pa mang de phat le 0 om za cho la lo ki le ki chai cho 5 point nung nga para khat ni na 5.89 jam in proportion square root hel la beta no kho the na practice le chon yang next iprahim okay ratio khat om kit ratio khat dia to 2 number A and B are such that na 2 number question also 2 number A and B are such that question PCM the sum of 6% of A and 4% of B is 2/5 of sum of 2/5 of sum of 7% of A and 11% of B. Then the ratio of A and B is then A to B ratio order this na answer also number 1 ahi 3:7 number 2 ahi 5:8 number 3 ahi 1:8 4 champi ra taute chala la answer um tai na ale ti khodi hom che question in pcm language samnga chala na 2 number A le B means such that the sum of 6% of A is and 2% of B is number cho khota poi percentage dia cho 6% khodi hota na 6% of A of to multiply chala na plus ipm ka khom 4% of B na 4% of B is equal to ipm is 250 so na 250 pm 2 divided by 5 tina cha 250 of sum of the bracket chala na sum of ipm 7% of
A n the n jo plus ya na 11% of B of who imal ka zi lo yong le of hi ka zi yong le of hi multiply ka bo yong le chi ta im a ki ka ma cha lo le multiply din he cho na of din ya cho multiply ka 6% of A cho 6% of A ka ti thi na ai le bata na 5 pi chi se multiply sa to 5 6 multiply the 2 chungam da ke chai ta chana 5 6 are 30% of A ta chana che 5 4 are 20% of B ta chana 2 7 are 40% of A ta chana plus 2 into 11 ko 22% of B am khom se la khom ta A chana atam zo ya atam zo lang la so to khom je pa chana 30% of A minus 14% of A na is equal to 22% of tam zo ya 22% of B plus equal to lang chila minus das 20% of B mata che izat tam che minus la chun ele A ya ki minus the cha ele B ki gom the lo na ele A ki gom the ki la zo the na 16% of A is equal to zaram chho 2% of B na 2% of B percentage la percentage ka ta na 2 1 is 2 2 is answer che pi mo tam A la chi answer che va na hi le chana ai bata 8A is equal to 1B ta chana A ko idan lang B ko chana so ta no yam ta chana is equal to A masanga pi mam 1 A hi chana ho chi la no langam ta chana answer to 1 is to 8 athemam hechitana bondum loyang le A masanga pi mam 1 na B masanga pi mam 8 A cho pi dam 1 heta na B cho pi dam 8 heta ta athemam dan so koi thich okay train out time and distance ka train na bolo to train नहीं फल ट्रेन नहीं गिरते ना हिले बता ना चलनी गिरते ना स्पीड नहीं ओ माइले पीयू हम रिलेटिव स्पीड के लिए देते छ टोटल स्पीड को दिन वाला रिलेटिव स्पीड के रिलेटिव स्पीड जे प्राम क्या हिले स्पीड नहीं गिरया च का डिफरेंस छ बन्छ छ टू ट्रेन ऑफ लेंथ टू ट्रेन छ ना टू ट्रेन ऑफ लेंथ 110 ना meter and 85 meter are moving in same direction. So yes, direction ni pa motor train ayo moving in same direction. Same direction ki thon deal hon chana 8 speed ki pita hai 8 speed ang bata no length ho to hin speed pa hi chi meter per second hina kilometer per hina hi la chun meter per second a convert ngai na 12 meter per second din hai meter per second na hina and 7 meter per second mata MTS ai la direct convert ngai lo ji una CPU ai la kilometer per hour an koi du cho CZ ho ta bang ho na cho ko le convert le ding cha phat ne khat lut na find the time taken mata che find the time taken in second it is second na chu jang na convert ngai lo di in second by the faster train to cross the slower trains by the faster train to cross the slower train question na to train ni thai chana ta na same direction le pire tam khar chalanga le khari train A de utin khari train B de utin na sei khom han chala na ale hi chi bang hi train khab no he namal hai ta chana eta lai khom han hi khat pa hi to hi chi angan joi train sa utin ngan joi ta ta na eta alai alai na la chi phone ni ta alai na la train lai khom han speed chala na e wanga khat pa hi ta che chapa ganya cho cross ta chala na cha cross a cho iti pha na hi cross dingam ta la chen hi chi train ba to hi chi kimit pha na khona cross chala na
अच्छी गना लेना अगर पाही पी ती तो हम ची 12 ती तो 12 मीटर पर सेकंड ती तो जी पी ती तो हम 7 मीटर पर सेकंड तो लेंग हो पे साउदों जुइन आई का जम पिउता लेंग खो पे हम 110 ना मीटर या खरी पे हम 85 मीटर ना खरी इजाना ले हम ची 12 मीटर पर सेकंड ना ये ची इजाना ले हम 7 मीटर पर सेकंड ना स्पीड ni chu che ju te hele hi che gan zo ya chu chin atolang hin chen pha ji na mata tai ka hai te no ni chepa gan ya chu tolang pan pha de dal ha pe pe re na is de ni ke man hi ja de ham tin cha overtake na pha ne train time and distance of the ham distance is equal to speed into time che formula chala na hele speed नियम था जो speed नियम वाले हैं period time relative speed hold हो ना distance क्या है ले बता ना time holding दिसो ना time को holding वाले period time से time हिच लगा का कोई जना ले speed हिकन ला और चला distance by speed यम अच्छा क्या ले इस formula हो का मंडे ताज़ो ना time को ये ले इत्यादि के सुतु हम meeting point टीम में हम कितने ने ताज़ो distance period time train नहीं हाले distance period time main हाले चुन distance जो main elo la pole elo la tree gitu hai la kinyo wa cho chi chi ka hi ne la train na cross on la chon kan lo cho la na cho ta bang cho distance ke ta la train length pa ho distance de ne ya na e bang cho train ni sao cho la na asa wa la chon length pa cho period tam de le distance period tam de le train hi chla cho no ho din chapra ho tha pa pe da cho la na te ka bang wa ta chi hi cha ta hi e chapra move wa le cha na pha ta cho na ela chon ho ga sao da cho la na bi jo चाहे तो हर ताचला ना ची पिता मन 10 मीटर ना ची 85 मीटर दे ताचला ना गो मा जो इजा दम a plus b चिते ने को ngai ताचला ना डिस्टेंस जो कवर जात ना ने थिमता हिची गन्या दा ला ता चो दा ला तो चला या कि स्टोर ना अरे चुन जी ट्रेन खपा डिस्टेंस जो दिन खपा डिस्टेंस हो दिसला ना ने थिमता ना तो डिस्टेंस हो ही ट्रेन नि एरो ला प्लेटफॉर्म हो कि फले पीरियड तम ट्रेन 1 प्लस ट्रेन 2 जो हो distance is at tam train man hi 110 train to go हम 85 agwa maja tam 195 ना 195 meter ala chalanga time che pi hol into 195 meter ta chana pele 195 meter chu speed khola izar pia Speed. bata speed ti phala chu khani speed ani khani speed ani ani nya ki move chu chipa cha lo ila chun kha pa speed bo na ji ta chala na ani nya chi khom ya chu relative speed nga ya ti chuna thilni ki move together na relative speed na chu same direction hi le pidam same direction hi le pidam plus them minus de na opposite direction hun ki su to le khon plus de bata cha ola chi khom ai la ki per to non ni chu phalu chula na opposite na hona la cha ki per to na chu gang chula na ya chu ki plus है so thế mom ki speed chu gang chula na ki per to na de train ni ta hai khom chu khat ngan jap khat gang jap chu ta chi ya chai la hin a ki per to na ring ka phalu chula na ya chu same direction na chi khom na la na he chu a chi khom man pa la khon pi tam speed hi ngan jap chula na ya chu minus na la de na e bang hung ki ta to gur na ilu le ta e mala pa rang ki per to de ngai le gang chula na ki per to ka chu solo pi chula na ya chu एक सूट वाले प्लस दे ये चाहे चीखों मन चले ना या तो रिलेटिव स्पीड ना माइनस दे चो ये थेम रिलेटिव स्पीड जो माइनस दिखा ही ले जाता हम चे रिलेटिव स्पीड जो जाता हम 12 माइनस 7 जो जाता हम 7 plus 3 जो 10 plus 2 5 ना 5 मीटर पर सेकंड था ना अला डिस्टेंस जो जाता हम ट्रेन नहीं की गोम लेता चो हे खोम या चो ना हे खोम ले ट्रेन नहीं डिस्टेंस की गोम ले चो प्लेटफॉर्म होता बंग रिलेटिव स्पीड 5 ना चीज़ टाइम ज़रा हम 5 3 15 5 7 जा 5 3 15 4 5 ना 5 9 जा 45 39 मीटर पर सेकंड आंसर है कोई आंसर है सेकंड से इंतिया तो सेकंड मामा तो ना मीटर पर सेकंड दे दे सो मीटर को सेकंड आके बोल किलोमीटर को आके बोल ना ओके कभी मिक्सर में मिक्सर वो खाना है लोग ना मिक्सर का बोलो तो मिक्सर बोलो तीन अपन ले अनुम का बोलो तीन का ताऊ ना दुनिया देंगे ना तो नहीं चम लाजम होता है
what now in what ratio in what ratio thilni ki mix aman roma mantam ki mix alaya hi jana zuring ti pala hon allegation wa za du cho in what ratio a grocer chozo nun til mix lana mix two variety of rice na variety of rice anchang zo cho amahin anchang zo mantam la man hom hal khom chana rice costing to chiza na aman na cho na rupees 120 khara cho and rupees 143 per kg ti cho kg khana za som ni ge na khara cho khat za som li le thuma zo na to get a mixture of amana zo nun na pen jo na mixture of rupees rice worth cost new cost prices in na rupees 137.75 per kg that's it amahin anchang khat ala cho anchang khat jana la ham 120 ala na rupees na le second anchang a ti taw che a chu 120 ala hi le anchang khat jana cho ham rupees 143 a cho na ala chon jite ne cho hal khom man cho janan sota mahin azu go na cho 137.75 azu go chna etema izat ratio ham hichi za somne lege na la pen jo izat ham na kg zat hala chi pen he kg zat ham ti holo da ali ti holo du ham ala ya pa hi average hi jana zo din pen khoi da chna ratio chu hichi pa hi zat dam chra yam de na hichi pa kg zat dam hichi pa kg zat dam chra ngam le cho ala chi pidi holo du ham tele hichi to ni chi minus ka bola le chlai so de hitan te ka minus ala chlai so de na chapra ka minus dam tel ali na pra ni minus dam cho 143 la 137 ka la do le zan ham 0.25 de chuna chunga kho 125 abana chalai bol ta 143.00 na 137.75 na ngala nga ka la do le somla chin na pi som na chi som so ta chuna nga chepa na pi som ya ko ta chuna 7892 na chin ni nom ya alhin lo pa na khala be le som la ni 7 8 9 10 11 12 5 ta chuna thum 0 which means 5.25 it's a 5.25 and it's then a minus is ham today ni minus la chun ibya jo 137.75 na 128.00 dam 75 la do dam low ko chuna 9.75 dam 9.75 chalanga yung point jawan nium jana point jawam nium chete ne ko compare ya cho point la do ta hota lo na also the late ratio id ham option bia to option na hi 12:5 7:13 chete ne ka pen ta cho iti hoda de ham tele 5 is ham chi 5 1 is 5 dam 500 ajo chkhania wa ta na 5.25 dam 105 ta chana chila 5 1 is 5 6 5 9 is 45 46 22 1 5 25 dam acha ina 5 ile 5 ka ke 5 3 is 15 5 9 is 4 mo ya na 45 bana 5 2 is 10 5 is 5 dam 3 ka the jana 3 7 is 21 3 1 is 3 2 3 is 9 jana ham jana pen cho 7 is 13 dam mix allegation ila kha be na lo yana no ipi hile thuni ka mix na thuni ka mix a hizana to nga ka zo no ma hila na ka zo na ding to pen cho izat he ham tina ta ma izat na ka ham za som ni le get to kg se gi ko yana za som li le thum cho kg som la thok al kho ma hizat na so cha mixture allegation chapter wise in la phala na head ta chana ka zo ham PYQ ki to ngam ti brief hen na ding ya
last question bota te he p bol di hom mensuration la khat bola ta la geometry lang khat bola ta but all can topic or belta the surface area of a sphere is 616 centimeter square. Find its diameter. Find its diameter hold in this na. Take pi is equal to 22/7. Chila de cho question apyo chana. P on the answer am lo la na ding na. Ajo te la sphere jo bata sphere je pe ham circle ta bang chala na. Diameter jo chi chala na. Diameter jo radius ni ki kom chala na. Hele bata na volume of sphere je pe ham volume of sphere volume jo 4/3 pi r 4/3 pi r cube na. Hele curved surface area CS la 4 pi r square ham 4 pi r square na diam toda surface area la ha 4 pi r square mamma na ibija curved surface area to total surface area ke bangam tila curved surface area ko batana curving hela na che cylinder hai na cylinder hi curved surface area ka simple chi area si je ka sim thare chala na tani nga si che na achung domoi ki sim thalo chala na box te ni he ja chung mui ma cham lo pi la na ya jo curved surface area to total surface area ki bang cha cycle ho yang na sphere ho te ni hai ki bang ya ti che hai curving point lo pi khola na total surface area means abon ai sim thai ande itla si to register radius sim tha de na pita to ho deu cho surface area of a sphere is ham surface area ko pem 4 pi r square ho jan he mahin 616 ati jana pi ko 22/7 lan de jana 4 into 22/7 into r square is equal to 616 na ka thi ka lo ta ka di ngai lo r square to 10 616 into 7 by 4 into 22 he to le na chila ngam chang kho chung langam si chang equal to langa sola noi langam da ta noi langam chang chung langam da ta na ipm am cha he 6 12 13 4 ka the cha je last two digit ko 4 are divisible to na le 4 ka the de na cha 4 1 is 4 ni mo na 4 5 are 20 4 4 is 16 down 11 1 is 11 11 4 44 na 11 to 22 abana 2 7 14 but now r square ko 7 square ta na sorry r square ko hele 7 into 7 ta na aju tile r je piritam 7 square ka tila square to square ka ta na diameter je pe ham diameter jo radius ki kom chala na 7 plus 7 answer to pe ham 14 formula base bacha hollow pitch ngataute na tunya ding ngataute dan or botaute tunya he thi pe ham MTS only si the poitin he na MTS CHSL CPO CGL 5 question ako na coding ketan het na ding ana amala ti dung ja chu books yan lang class yan lang ipil na ba diu na practice din formula na ba diu 5 question ho ha ba na ba ita pom ki dongam atau